CCTV tol. CCTV tol. Jalannyo sudah bergelombang. Woi, jimat apo gandring? jam, 2 jam. Senapang lah itu, senapang. Iya, nembak ikan pakai senapang. Tembakan pakai apa? Tembak ikan. Kan beli yang awak ke sana sini bagus. Nah, geng, guntung gerobaknyo be. Ya. Hah? Bisa maling. Oi. Gara-gara. Hah? Satu. Satu lagi. Mana? Mana mau terang? Belum. Aku 5 menit, 5 menit ke sana. 5 menit ke sana, 5 menit. Mengembalikan.